Fordanocin maa boináin ól, zalemor zodi, zulumor zodi sifot onor bútore táke de óile, kolbor bútore táke de óile, zalemana torika zodi aññí edde onor bútore táke de óile, Allar nobi formar, e musolmanor maiyafua morotfua íba honódin kamel imandar boni no fare. Nizor bibire hoctó dile dók, górwali ze honó manúicore hoctó dile dók, e Allar banda honódin kamel imandar boni no fare. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis onuzai, aññí edde one zodi imandar banda bonibolla saidde óile, kamel imandar banda bondi bonibolla saidde óile, azi óite loiyóre Allar dorbaror mazé touba gorir, añár femilir sáte aññí honódin beyadobi háselot zahér no goijjóm. Añár górwali mar sáte, babar sáte, añár bibir sáte, añár bái boináindor sáte aññí honódin beyadobi mulok asoron añár hát dára, zoban dára honódin bair no goijjóm. En hoiyóre touba goredde óile Allah pak Robbul Alaminor rahámot onor fore, onor córilor uore, onor amolor uore foribó de foribó. Ar Allar hañsé touba gorí firi aiccí de yíanor usilai Allah pak Robbul Alamin pitibir zominor modde aññí edde onor iman nanore kamel iman banai dibo, alhamdulillah. Kamel imandar bondo beggún no sai ze, imanor sáte moron nan sai né ze añára? Fottí uggwá manúic asé, Allah, Allah, one ekká añár moutor ottór mazé kolima nosib gorí mout goijjó na. Beggún hoó náki no hoó ze? Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, hon jinis diyóre añár iman nan fakka óibo, taza óibo, e jinis cánor hóbor añár bútore nái. Ki amol diyóre añár iman mozbut óibo, iman fakka óibo? Ki amol diyóre añár imandari sifot yián di manúicore hédmot gorit faijjó? Ki amol diyóre aññí kamiyab óiyum? Ki amol diyóre añáttu corom faa no foribó? Ki amol diyóre añáttu hámica kúcit tákibar bebosta óibo? E amol yián fottí uggwá musolman ókkolor uore zana tákon nan foroz. Ze amol diyóre íbar akhlak banait fare, ze amol diyóre íbar zindigi cúndoijjo banait fare, ze amol diyóre íba imandar bonda bonit fare, e amol íbattú cíkon nan foroze ain. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde one zodi duniyar zominor modde zodi aññí edde one imandar bonda bonibolla saidde óile, Allar nobi formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, خيركم خيركم لأهلكم. Onorar bútore sobsaite beci bála manúic honnúa hoit faro né? Zibá tuáñr femilir hañsé bála. Fuaindor tarif zodi maa goredde óile, maa babor tarif zodi fuainde goredde óile, bouwor tarif zodi zamaiye goredde óile, zamair tarif zodi bouwe goredde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hádis onuzai, e bonda zibá asé, íbar iman kamel óiye, alhamdulillah. Zamair tarif bouwe, bouwor tarif zamai, maa babor tarif fuainde, fuaindor tarif maa babe goredde óile, tuáñra mani loiba, manúic íbar bútore kamel iman asé, alhamdulillah. Ehón añára ottún fitfat bútore ki gáñth? Sodor gáñth. Ottú fitfat bútore sodor gáñth. Ottú tobligor amir sáb, ottú moulana sáb, ottú hótib sáb, ottún fagriwala, jubbawala, mufti sáb, muháddis sáb, kintu bútore kissú nái. Bútore kúli sailé kissú nái. Inor honó dam nái. Ítarar imanó kamel nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde one zodi kamel imandar bonda bonibolla saidde óile, kamel mumin muminat bonibolla saidde óile, Allar nobir hádis onuzai, aññí edde one duniyar zominor mazé zotodin foijjonto táki, totodin foijjonto aññí edde onor iman yiánore mozbut banaibolla saidde óile, aññí edde onottún Aññí edde onor femilir sámne aññí edde onottún nekkar bona foribó, amanotdar bona foribó. Nizor bibi zodi fotowa uldha dedde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, eçé beci kessú buzibar asé. Nizor bibi zodi fotowa zodi uldha dedde óile, añár cami to tuñí zeddúr mone goró eddúr no, añár cami naforman bonda, añár cami bodkar bonda, en hoiyóre mere muhtaram dustó buzurgó, nizor camir zodi, nizor bibi zodi bonnai gorédde óile, aññí edde onor sámne, manúicor sámne zodi foredde óile, manúic ólor zehén ziyán asé yían nosto óibo né náki no óibo? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin, musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde onottún zodi imandar bonda bonibolla mone hoódde óile, kamel imandar bonda aññí edde onottún bonibolla mone hoódde óile, aijja óite loiyóre nizor foribar proyozon egana gucthí zara asé, beggúnor sáñte bála bortau gorí, subhánallah. Ar na hoó, onor iman ki noó, kamel noó, forifurno noó. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, e imandar bonda bonibolla sáhabaye keram ókkol Allar dorbaror mazé bar bar tomanna goijjé, arzu goijjé, "E Allah, añáre ekká duniyar zominor mazé imandar bonda banai do, nekkar, dindar, forhezgar bonda banai do. E Allah, añáre ekká nekkar, dindar, forhezgar bonda banai do." Har uggwá musolman forhezgar bonda, imandar bonda bonibolla har halotor mazé asé. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin, aññí edde onor femilir sáñte bála bebohár no gorónor harone, ó duniyar musolmanor, boyosko musolmanor maa de baf, onor góror modde ze maiyafuare góroni banaila, ze maiyafuare bibi banaila, istiri banaila, ze maiyafuare futor bou banaila, e maiyafua onor góror mazé góroni goríbolla giyé de no, e maiyafua Allar fokkóttu ekkán boro amanot. Ek ek manúic Amerika, London, Japan, Yurop kantrir modde sófor goríbolla dilor tamanna agiyé. Na Amerika, na London se ho nisbat, hame mast ebadat kar Khudaya. Ai Allah, pitibir manúic, ek ek manúic ek ek zagat zaibolla dilor mazé tamanna foida gorér. Allar arifin ókkole Mokka Modina saibar dilor mazé tamanna foida goijjé. Ó Allah, Amerika zaibolla no, London zaibolla no, Japan zaibolla no, Australia zaibolla no, Kanada zaibolla no, Malaysia zaibolla no. Ekmatro dilor mazé onor Kaba gór dekonor tamanna loi boi así, subhanallah. Ai Allah, na Amerika, na London se ho nisbat, hame mast ebadat kar Khudaya. Ó Allah, aññí saidde onor ebadotor mazé añár zibonnán háçai dibolla sair, subhanallah. Har uggwá maincé ebadot guzar bonda bononor cahida loi asé. Zibá bura ói giyé, dari sada ói giyé, sokor bon sada ói giyé, sul sada ói giyé, ibá hoiyé, "Allah, añáre ekká onor ebadotor mazé lagai rakó na. Añár mottán zeno e ebadot goitté goitté soli aiyé, Allah. Añár mottán ekká sojidat gorí do na," subhanallah. Fottí uggwá maincé ebadot guzar bonda, ebadotor mazé moza aiyónnan saá né náki no saá de? Nomás zibá foitto mone no hoó, buçur gori cúkkurbar din beggúnor céce aái, beggúnor age zibá neeli zagói, íte mazé mazé boóibo sinta goré dé, "Allah, añáttu sóijja dito mone ká no hoó? Allah, añáttu ruza dóitto mone ká no hoó? Añáttu gorib miskinoré sódka háirat goittó mone ká no hoó?" Íte mazé mazé sinta goré, tobligot zaito mone ká no hoó, mosjidot age age aitó mone ká no hoó, alem ulamar sáte muhábbot goittó mone ká no hoó, nizor bibiré ador goittó mone ká no hoó, nizor bibiré ducmoni goittó mone ká hoó, nizor maa bafor loi muhábbotor sáte milibólla aññí no ká farir. Hár uggwá maincé saá ebadot guzar bonda bonibólla, ebadotor mazé moza aibólla, hár uggwá insane saá. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allar arifin óle Aññí eddoónor bútore ze tortib ókkol dahái diyé ebadotor mazé moza aibólla. Allaye Kurane Kerimor modde somosto nobi ólore ar somosto mumin muminat ókkol beggúnore Allah taalaye hétab gorí hoór, يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Erfor Allah taala somosto mumin muminat ókkolore formar, يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله. Allah taala somosto nobi ólore formar, ó somosto nobi ól, aññí Allaye formaidde tuáñra beggúne halali rizik hó. Allah somosto mumin muminat ókkol beggúnore formar, ó mumin muminat ókkol beggúne halali rizik hó. Erfore nek amol tuáñra beggúne ek sáte mili goró. Mera muhtaram dustó buzurgó, nek amol goríbolla Allah taala nek amolor age halali geza feçor bútore golaibólla hoóe. Yíanottún aññí eddoónottún buzá foredde, zodi añára nek amol goríbolla sai, tahóle añár feçor bútore halami geza, harami gezattún basiyóre halali geza golonnan aññí eddoónor uore zimmadari. Ze manúicor feçor bútore harami geza golibo, halali gezattún dure tákibo, manúic íbar dilor bútore, manúic íbar amolor bútore nek amolor rogbot no óibo. Tobligor hotá hoilé manúic íbattún fecar matát uçíbo. Tobligor hotá hoilé dhaibetis bari zaibo, fecar bari zaibo. Tobligor nam dórodde óile manúic íbattún duniyabi haz bari zaibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, muazzin sábe zodi Allahu Akbar cobdo zodi muk diyóre bair goredde óile, aññí eddoónottún bazaror mikká zonor zorurot ai zaibo. Ín beggún bóle bandar feçor bútore harami geza golonor harone, nauzubillah. Allah hoódde, age halali geza hó, erfore واعملوا صالحا. Ei nektare, nekatatore samne di, ei nuktare samne di, muhaddisine keram ókkole, mufassirine keram ókkole Kuranor tafsir goitté zai hoódde nek amol goríbolla manúic íbattún nek amolor foti muhábbot, bálobacá, rogbot aiyónnan dorkar, zoruri. Rogbot, bálobacá, muhábbot aibó de nek amol goríbolla, zodi onor feç íbar bútore, ebbiyóitte feç íbar bútore zodi halali rizik golai de óile, subhanallah. Etolla hoódde, يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, niyamot faiyóre niyamotor cúkuriya adai gorónnan aññí eddoónor bútore zorurot. Niyamotor cúkuriya adai goredde óile ek nombor aññí eddoónor niyamotore Allah barai dibo hoiyé. لئن شكرتم لأزيدنكم. Allah hoódde, ó bonda, niyamotor cúkuriya adai goredde óile aññí Allaye hámaha hámaha tuáñre rizik barai diyum, subhanallah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, hono manúic zodi niyamotor beci beci cúkuriya adai goredde óile, hamd sona boyan goredde óile, kiyamotor kothin hácoror moidanor modde Allar bonda íbare Allah taala mujrim ókkolottún bóle alada gorí loiyóre ala mortoba hásil gorai dibo, alhamdulillah. Allaye kiyamotor maçor din, وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Ó naccó de manúic ól, gan gai de manúic ól, ganor harone manúicore gúm no, gúm zaito no de manúic ól. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nasor harone, talar harone, onor dandagor manúicore gúm zaito no de, bondagor manúicore gúm zaito no de. Feresta ókkol hoctho faiyé, onor hañsé zin accíl de zine hoctho faiyé, onor góror sairó salor uore salor nise, góror uore góror nise, matir uore matir nise, gasor mazé zeto dhoilla januar ókkol accíl, fiñara sóo, beggúne tuáñr name moidane hácoror modde bóle tuáñr name mamela goríbo, nauzubillah. Ai Allah, añí banda íbar harone gúm zai no fari, ebadot gorí no fari, Allah. One hoiyó de no né, "وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Rabbul Alamine Kurane Kerimor modde formaye, duniyar zominor mazé zoto mokhlukat ókkol Allah foida goijjé, añí done soke deki otoba no deki, zoto dhoilla mokhlukat ókkol foida goijjé, asmanor uore asmanor nise, zominor uore zominor nise, doriyar uore doriyar nise, zoto dhoilla mokhlukat ókkol Allah taala foida goijjé, ín beggúne bóle tosbih gore, zodi añí done tarar tosbih no buzí, subhanallah. Hono hono somoi gasor mazé faik mate, hono hono somoi goruye awaz de, sagole awaz de, kuraye awaz de, ze hono januare awaz de. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, awaz ziba der, e awaz óilde Allah taalar zikiror maiddome awaz bair ó, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hono manúic zodi nas ganar tamacát fori, rom tamom rom talot foriyóre zodi duniyar hayat yián zodi dóngco ói giyé de buzít no fare, mere muhtaram dustó buzurgó, ó ma, en ekkán somoi aibó, kiyamotor moidanor modde januar ókkole ze dorhasto maijjé, onor biruddé mamela goijjé, e biruddé mamela goijjé de, e mamelar házira zotokkún no do, totokkún samne ek kodom no, fisóne ek kodom mari no fariba, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e moidane hácoror modde Allah taala kissú manúic ólore hoibo, "وامتازوا اليوم أيها المجرمون." Ó naforman bonda ól, moidane hácoror modde aziya nekkar manúic ólottún alada ói zogói. Allah bóle, bodkar manúic ókkolore, mujrim ókkolore Allah taala kudurotor awaz di Allaye bodkar ókkolore said gorí felaibo, nauzubillah. Ebar bodkar ókkolore said goredde óile ezzonor dahá dahá, ezzon hare hone saibo, edún maincór bútore na. Kiyamotor maçor din somosto bodkar ókkolor cehara añí done telibicónor mikká saile, mobailor mikká saile, mobailor mazé zibá ektar hoó, mobailor mazé zibá ektris hoó, mobailor mazé zibá nayok hoó, zibá nayika hoó, zibá filim gorér, e ítar filimor mazé ítare hámaha dahá zaibo náki no zaibo de? Hámaha dahá no za? Náki filim honodin no soón? Sok no, sok nai diba no, sado budi aró beggíne. Rastát no añçi zai bicco tuliyum, ek nozor no dile fet no bore. Duniyar zominor modde ze sinema, ze nathok añí donor samne mobailor modde sarbising deha za, mobailor modde zar uddecce filim gora óiye, gan gora óiye, ibare zeroimma dehón sára mobail filim manúice no saibo. Zar name filim goijje, zar name nathok goijje, ítare zodi deha no za de óile, e filim ibar, nathok ibar hono dam tákibo né? Duniyar zominor mazé zalla bou aner, e dular cehara zodi deha no za de óile, e dular gór yiánor hono dam asé né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde ze dulabái olla bou anibar somot onusthan kayem goijje, biyar góror mazé báifutolla bou aner, nizor fuolla bou aner, bou anibar somot e dula íba zendilla guruttofurno, beggúnor samne sazi maziyóre deha za fore, kiyamotor maçor din hár uggúa mujrim ókkolor cehara bóle yáttin aró beci cúndoijjo deha zaibo, nauzubillah. Etolla en no ze, bóle ziyólor mazé cót 200 manúic asé, eçe haré hone siner, en no. Duniyar zominot oforad goijjó, oforattán leká tákibo de hoçé? Kualot. Hoçé tákibo de? Mere muhtaram dustó buzurgó, kiyamotor maçor mazé, kiyamotor moidanor modde somosto mumin muminat ókkol, somosto insan zati beggún bóle Hozorot Adom alaihissalatu wassalam lamba zeddúr fataijja eddúr eddúr banai dibo, subhanallah. Zodi mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Adom alaihissalatu wassalamor moto lamba de fataijja zodi soman soman banai de dóile, Hozorot Adom alaihissalatu wassalam zettór ettór banai de dóile, manúic íbar kofal ziyán asé, kual ziyán asé, yían boro ekkán sainbord dehá no zaibo né? Etolla, ó duniyar musolman ól, moidane hácoror modde hon hon amolor harone cásti fadde, ki cástir mustahik boinne, ín bóle beggún kofalor mazé leká tákibo. Ar hono háribar suzuk asé? Hóde eçe huzur añára ki hóde Arobi hotá no zainnó, eçe lekíbo de Arobit. Na, kiyamotor moidanot Allah taala fottí uggúa kaferor foijjonto hár uggúa insanor zoban ziyán asé yían bóle Arobi banai dibo, Arobi buzé de endilla somaj wala banai dibo, subhanallah. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e kiyamotor moidanor modde aññí donor somporke hoto dhoilla boyaboho mosola ókkol aibo. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Ó naforman banda ól, ó guná goijjé de banda ól, touba gorí no aiyó. Beggún mujrim ókkolor hátar hísabe alada ói zagói. Endilla arek dhaktún ek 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 dhoilla bodhoilla dhak dibo, awaz dibo, areggúa awaz dibo, أين الحامدون؟ Ó duniyar musolman ól, duniyar zominor mazé Allah taalar niyamotor cúkuriya adai goijjé, hamdo sona beci beci goijjé de manúic ól, aziya tuáñra hamdo goró, yar fore alada ói zagói, subhanallah. E hamdo sona goró ya, borai goró ya, Allar cúkuriya adai goró ya, Allah taalar tarif goró ya manúic ínore zodi hamidun hoiyóre lokob diyóre dhahát dóile, Allah taala manúic ínore ekka ekka izzot goijjé né náki beci izzot goijjé? Subhanallah, beci izzot gorí félaiye. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, dui nombor faida, Allah taala aññí done beci beci hamdo sona goijjé de yíanolla, Allah taalar tarif goijjé de yíanolla, kiyamotor moidanor mazé beggúnottún aró izzot wala banai alada hátarot tiyag goraibo, alhamdulillah. Tin nomboror mazé mere muhtaram dustó buzurgó, ze somosto musolmanor maiyafua morotfua cántir halotot, ocántir halotot, hár halotor mazé zoban diyóre alhamdulillah bair goríbo, muk diyóre cúkuriya adai goríbo. Allah taala kiyamotor moidanor modde somosto hisab kitab beggún cec goronor fore Allah taala e hamdo sona borai boyan goijjé de banda ól únore bóle beggúnor age age jonnot dibo, alhamdulillah. أول من يدعى إلى الجنة يوم القيامة الذين يحمدون الله في السراء والضراء. Baihaki Córifor hadis, Hozorot Katada rodiyallahu taala anhu riwayat gorér, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai, ziba hár halotor mazé, cántir halotot, ocántir halotot, ferecanir halotot, musibotor halotot, háito failiyo, no failiyo, hár oktor mazé, duan fuçiliyo, zoliliyo, duanor mazé faida beci óiliyo, hár etebare muk diyóre ki bair goré ze? Alhamdulillah. Allaye bóle, e zatiyo manúic ínore kiyamotor moidanor mazé Allaye jonnoti wala jonnotor lain, jahannami wala jahannamor lain diya goraibo de, ér bútore jonnotor mazé bóle nobi ólor fore foila sátor mazé age age jonnot nosib óibo, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allah taalar niyamotor cúkuriya zodi aññí done adai goitto saidde óile, Allah taala Kurane Kerimor modde somosto nobi ólore Allar niyamotor cúkuriya adai goribar age, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala talim diye, يا أيها الرسل كلوا من الطيبات. Ó nobi ókkole, Tuáñra beggúne age duniyar zominor modde halali rizik tuáñrar feçor bútore golaiba. كلوا من الطيبات, tuáñra halali rizik diyóre tuáñrar feçor modde rizik há. واشكروا لله واعملوا صالحا. Nek amol goró, ar cúkuriya adai goró. Cúkuriya adai gorón, ar nek amol gorón. E duiyánor moza ótte aibó, zeéñtte onor feçor bútore halali rizik golibó, alhamdulillah. Tóile eén no ze, añárar mojlisot zará no aiyé, waz fúinto no aiyé, ítara honó beggún háram hádde endilla mone no goríba. Allaye endilla nek amolor mazé boibolla, Allah honó honó cómoi háram maincóre ki de, toufik de emtehán goríbar niyot. Sei hísabe zará no boiyé ítara honó háraf hoói no faribá. Añára iddúr hoóidde, zaráre muhábbotor nozore Allah saiyé, honó dhákottún Allah ítarare boibolla cúzuk gorí diyé, alhamdulillah. Mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boin ókkol, fottí eggúa bonda nek bonda bonibólla sa, ebadot guzar bonda bonibólla sa. Tóile Allah hoódde, ebadot guzar bonda bonibólla soódde óile halali rizik ufarzon gorí, halali rizik háiyore duniyar zominottú zaibolla soódde óile Allah taala e halali rizik háile, halali rizikor wasetaye, halali rizikor binimoye Allah taala tuáñre ebadot guzar bonda banai dibo, alhamdulillah. Hatta ke halali rizik di musaada goille, sohojogita goille, Allah taala bonda íbar amolnamar mazé bóle honó honó cómoi kobul óiya hójor sóab dan gore, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hozrote Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi tabiain ólor bútore beci boro buzurg, boro tabiain, boro elomdar. E Allar banda cópno zugor modde dekér, ó duniyar musolman ól, ek muci zibá zuta silaito, zuta foriskar gorito, zutar mazé rong lagai dito, zutar mazé malic gorai dito, zuta foriskar goitto, zuta silai dito. E Allar banda, Allah pak Robbul Alamine Allar bandare cópnot dehádde. Ó duniyar musolman ól, Hozrot Imam Ahmod bin Hambal rahimahumullahu taala alaihir gótona asé. Ei gótona Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaih, íbaye cópnot dekédde, zuta silaiye de manúic íba, íbar amolnamar mazé Allah taala kobul óiya hójor sóabor bebosta goijjé, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hozrot Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaih tarar góror modde zaiyóre tahkik goijjé. Ó górwala, onor baba ki amol goitto? Cúdu zuta silaito, onor babattún hono amol no accíl. Hon amollanor harone Allah taala onor babare eto sommanwala, eto mortobawala, eto izzotwala banai diye, añárar ekka boyan goró. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala eto boro sommanwala, izzotwala kiyólla banai diye de bóle hoit faróne? Hozrote Abdur Rohman, Hozrote Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaih tahkik gorí saádde bóle, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boin ól, Allar banda ek din tar góror face ek lorki, ek maiyafua beci osusto ónar harone, beci anahar fanahar ónar harone, háito loito kessú nai. Abdullah bin Mubarak, Abdullah bin Mubarak tahkikor sáñte fadde, ziba muci manúic asé, zuta silade manúic asé, íbaye bóle íbar halali rizik diyóre, halali foicá diyóre, Allar bondi e maiyafua háito no fadde, loito no fadde, íballai bóle halali rizik diyóre ek belar hánar bebosta goijjé, subhanallah. Íbar góror mazé halali rizik foóñsai diyé de yíanor wasetaye Allah pak Robbul Alamin e zuta silade manúic íbar amolnamar mazé kobul óiya hójor sóabor bandar banai diye, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Halali rizik feçor bútore golai otóba arekzonore halali rizik hában, yíanor mazé aññí dónor duniyait borkot asé, ahérator mazé yó borkot asé. Ar na hoó, Allah taala ói dóronor manúic ólore bóle zetodin yíanottún firi no aiyé, yían ei foriman sódka Allar rastar mazé zotodin no goré, totodin foijjonto Allar bonda íbar uore Allah taalar laanot bezar tákibo, nauzubillah. Yíanottú zetodin firi no aiyé, loti no aiyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí dónor ek biyañththa fet íba, ek biyañththa mikká fet íba, zetodin foijjonto hárami jinícottún basaiyóre hálali jiníc wala banai no fari, totodin foijjonto aññí dónor bútore, feçor bútore hárami jiníc dúikka asé de etolla ebadotor mazé aññí dónottún moza aitó no. Tobligor nam dóille matá gurai uçé, ferecani uçé. Madrasar nam dóille, mosjid madrasar mazé dan háirat, sódka háirat gorónor hotá hoilé aññí dónottún fecar matát uçé. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ek nombor, aññí dónottú zodi ebadot guzar bonda bondi bonibolla mone hoó de óile, ebadot guzar bonda bonibolla mone hoó de óile, Allaye fosóndo goré de bonda bonibolla mone hoó de óile, aññí dónottún aziyote loiyóre hárami jiníc feçor bútore golonnanore batel korar diya foribó. Aññí proyozone no háiyore uwaiccá táikkum, tarfore yó honódin endilla hárami jinícor hañsé asróy no loiyum. Allahu Akbar. Endilla muwasakot zetodin Allar dorbarot no goró, totodin foijjonto Allah pak Robbul Alamin onore ebadotor mazé moza aitó no dibo, moza faitó no dibo. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, hár uggúa musolmanor maiyafua morotfua duniyar zominor mazé zetodin bosobas goríbo, hár uggúa musolmanor maiyafua morotfua duniyar zominor mazé zetodin foijjonto bosobas goríbo, norasára goríbo, e totodin foijjonto fottí uggúa musolmanor maiyafua morotfua mone mone dilor bútore imandar dawa goré né náki no goré? Nise hát dibaye mone goré de aññí imandar. Zuwa kélar dibaye mone goré de aññí imandar. Sokka kélar de, cúllu guthi kélar de, tas kélar de, hendret kélar de. Endilla aññí dóne zoto dhoilla najaiz torika loiyóre, naformani torika loiyóre kéladula ókkol bair goijjé, ín beggúnottún fusár gorí sailé yó, íba yó dile dile mone mone fucáke lebase imandar dawa goríbo né náki no goríbo? Íba mone goríbo de, aññí uggúa imandar, kamel imandar. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, nizore nize imandar dawa goillé yó imandar hoó no za, nizore nize imandar dawa goillé yó, imandar hoilé yó imandar yián diklar dewa no za. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, imandar bonda honnúa hoit faro né? Imandar manúic honnúa hoit faro né? Imandar bonda bondi honnúa hoit faro né? Imandar manúic honnúa hoit faro né somazor modde? Ziba duniyar zominor modde íbar góror femilir sáte bála bortao goríbo, hono hosúri sára nizor bibire hoctho no de dóile, Allar nobi formar, e musolmanor maiyafua morotfua, íba Allar nek bonda, imandar bonda óiye, alhamdulillah. Íbar protibeci, íbar baf, íbar ma, íbar bái boin, íbar bibi zodi íbar mukóttu nirafot táke, hefazot táke, íbar hátottú théngottú hefazot táke, táhole mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, e bonda íbare, bondi íbare, Rosulor bacáy imandar musolmanor maiyafua morotfua hoó zaibo, alhamdulillah. Bina hosúri, bina ducé zodi nizor bibire zodi añára zulum gorí, nizor bibi zodi nizor cámire zodi zulum goré, hono ek rasta di, hono ek torika di, maiyafuare zulum goré, bibire zulum goré, táhole córiyotor bacáy e zalem nizor bibire zulum goijjé de yíanollá, bibi nizor cámire zulum goijjé de yíanollá, fuain nizor maa bafore zulum goijjé de yíanollá, nizor maa baf nizor fuaindore zulum goijjé de yíanollá, hadisor modde bohú waid ókkol asé. E zalem zotodin foijjonto mozlumottú maf no sa, zulum goijjé de zulum gorí loiyé de jiníccán ferot no de, totodin foijjonto bóle Allar bondarore lanot forat tákibo, nauzubillahi min zalik. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, zalemor zodi, zulumor zodi sifot onor bútore táke de óile, kolbor bútore táke de óile, zalemana torika zodi aññí edde onor bútore táke de óile, Allar nobi forman, e musolmanor maiyafua morotfua íba honodin kamel imandar boni no fare. Nizor bibire hoctó dile dók, górwali ze hono manúicore hoctó dile dók, e Allar banda honodin kamel imandar boni no fare. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis onuzai, aññí edde one zodi imandar banda bonibolla saidde óile, kamel imandar banda bondi bonibolla saidde óile, azi óite loiyóre Allar dorbaror maze touba gorir, añár femilir sáte añár aññí honodin beyadobi háselot zaher no goijjóm. Añár górwali maar sáte, babar sáte, añár bibir sáte, añár bái boináindor sáte aññí honodin beyadobi, beyadobi mulok asoron añár hát dara, zoban dara honodin bair no goijjóm. En hoiyóre touba goitte óile Allah pak Robbul Alaminor rahámot to onor fore, onor córilor uore, onor amolor uore foribó de foribó. Ar Allar hañsé touba gorí firi aiccé de onor usilai Allah pak Robbul Alamin pitibir zominor modde aññí edde onor imannánore kamel iman banai dibo, alhamdulillah. Kamel imandar bointo beggún no sai ze, imanor sáte moronnán sai né ze añára? Fottí uggwá manúic asé, Allah, Allah, one ekká añár moutor ottór mazé kolima nosib gorí mout goijjó na. Beggúne hoó náki no hoó ze? Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, hon jinis diyóre añár imannán fakka óibo, taza óibo, e jinissanor hóbor añár bútore nái. Ki amol diyóre añár iman mozbut óibo, iman fakka óibo? Ki amol diyóre añár imandari sifot yián di manúicore hédmot gorit faijjó? Ki amol diyóre añí kamiyab óiyum? Ki amol diyóre añáttu corom faa no foribó? Ki amol diyóre añáttu hámica kúcit tákibar bebosta óibo? E amol yián fottí uggwá musolman ókkolor uore zana tákonnan foroz. Ze amol diyóre íbar akhlak banait fare, ze amol diyóre íbar zindigi cúndoijjo banait fare, ze amol diyóre íba imandar bonda bonit fare, e amol íbattu cíkonnan foroze ain. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde one zodi duniyar zominor modde zodi aññí edde one imandar bonda bonibolla saidde óile, Allar nobi forman, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, خيركم خيركم لأهلكم. Onorar bútore sobsaite beci bála manúic honnúa hoit faro né? Zibá tuáñr femilir hañsé bála. Fuaindor tarif zodi maa goredde óile, maa babor tarif zodi fuainde goredde óile, bouwor tarif zodi zamaiye goredde óile, zamair tarif zodi bouwe goredde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hadis onuzai, e bonda zibá asé, íbar iman kamel óiye, alhamdulillah. Zamair tarif bouwe, bouwor tarif zamai, maa babor tarif fuainde, fuaindor tarif maa babe goredde óile, tuáñra mani loiba, manúic íbar bútore kamel iman asé, alhamdulillah. Ehón añára ottún fitfat, bútore ki gáñth? Sodor gáñth. Ottú fitfat, bútore sodor gáñth. Ottú tobligor amir sáb, ottú molana sáb, ottú hótib sáb, ottún fagriwala, jubbawala, mufti sáb, muhaddes sáb, kintu bútore kissú nái. Bútore kúli sailé kissú nái. Inor honó dam nái. Ítarar imanó kamel nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde one zodi kamel imandar bonda bonibolla saidde óile, kamel mumin muminat bonibolla saidde óile, Allar nobir hadis onuzai, aññí edde one duniyar zominor maze zotodin foijjonto táki, totodin foijjonto Aññí edde ónor iman yíanoré mozbut banaibólla saidde óile, aññí edde ónottún, aññí edde ónor femilir sámne aññí edde ónottún nekkar bona foribó, amanotdar bona foribó. Nizor bibi zodi fotowa uldha dedde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, eçé bicí kessú buzibar asé. Nizor bibi zodi fotowa zodi uldha dedde óile, añár cami to tuñí zeddúr mone goró eddúr no, añár cami naforman bonda, añár cami bodkar bonda, en hoiyóre mere muhtaram dustó buzurgó, nizor camir zodi, nizor bibi zodi bonnai gorédde óile, aññí edde ónor sámne, manúicor sámne zodi foredde óile, manúic ólor zehén ziyán asé yían nosto óibo né náki no óibo? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma boináin, musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde ónottún zodi imandar bonda bonibólla mone hoódde óile, kamel imandar bonda aññí edde ónottún bonibólla mone hoódde óile, aijja óite loiyóre nizor foribar proyozon egana gucthí zará asé, beggúnor sáñte bála bortau gorí, subhánallah. Ar no ói, ónor iman ki no ói, kamel no ói, forifurno no ói. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin, e imandar bonda bonibólla sáhabaye keram ókkol Allar dorbaror mazé bar bar tomanna goijjé, arzu goijjé, "E Allah, añáre ekká duniyar zominor mazé imandar bonda banai do, nekkar, dindar, forhezgar bonda banai do. E Allah, añáre ekká nekkar, dindar, forhezgar bonda banai do." Har uggwá musolman forhezgar bonda, imandar bonda bonibólla har halotor mazé sa. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma boináin, aññí edde ónor femilir sáñte bála bebohár no gorónor harone, ó duniyar musolmanor, boyosko musolmanor ma edde baf, ónor góror modde ze maiyafuare góroni banaila, ze maiyafuare bibi banaila, istiri banaila, ze maiyafuare futor bou banaila, e maiyafua ónor góror mazé góroni goríbolla giyé de no, e maiyafua Allar fokkóttu ekkán boro amanot. Ehón añára aillar moto giróse aillar zebábe no zezzeçaibo, tattún aró bicí zezzeçar bicí añára manúic ókkolor dilor mazé hoctó dir, zará añárar matahate asé, añár bibi hísafe asé, añár bái hísafe asé, añár baf hísafe asé, añár ma hísafe asé. Hono hono somoi añárattú mojlisot boile nizor bái boinaindor hók nosto gora za, nizor faijja aijjar hók nosto gora za, yetim baccar, masum baccar hók nosto gora za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma boináin, musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde ónottún zodi duniyar zominor mazé zetodin hayate táke, totodin zodi imandar bonda bonibólla mone hoódde óile, Allar nobi formar, ó duniyar musolman, imandar bonda bonibólla arzu lage de yíanolla, age tuáñr egana gucthí góror bútore zará asé, ítarar loiyóre bála bortau goró. Allah tohón tuáñr amol yíanor harone Allaye tuáñre nekkar, dindar, forhezgar banai dibo, alhamdulillah. Yá hoóidde ottú sodorgat, ottú fitfat, bútore sodorgat. Ottú ebbe gom, kintu íbar muamalat, muacarat, bafor loi somporko, maar loi somporko, bái boinain loi somporko, dandahar bandahar manúicor loi somporko, zalemi somporko. Zalemi zendilla somporko gore háraf nozore, yá yó íbar somporko nendilla, somporko gán nendilla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añáttu zodi kamel imandar bonda bonibólla mone hoódde óile, añár protibeci zuún asé, egana gucthí zuún asé, ín loiyóre aññí edde ónottún bála bortau gora foribó, subhánallah. Tohón Allah taala ónor iman ziyán asé, yíanoré kamel banai dibo, alhamdulillah. Ek nombor, ebadot guzar bonda, cúkuriya adai goríya bonda bonibólla mone hoódde óile, aññí edde ónottún ebbe feçibáre kiyóttu basa foribó de? Háramottú basa foribó. Háramor bútore aram nái. Háramor bútore ki nái de? Aram nái, cánti nái. E háramor bútore foicá di, háramor foicá di, ónor góror mazé eén eén dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol cámil óibo, eén eén ocánti ókkol cámil óibo. Óne emmi ki óile buzít faribá, háre afsós, háre afsós, aññí ki goillám diya? Aññí foicáre tó bicí bolo buli mone goillám. Endilla fucaiya, onno fafan, 2 lak tiañ, 3 lak tiañ, 6 lak tiañ, 7 lokko tiañ ek sáte hótom ói giyé. Aññí ze fucáre boro boli mone goittám, e fucá cúço baiccáttu ekká gorí dhári óiye de, ekkuwántu ekku thanar mazé 1 lak tiañ hótom ói giyé. Allah sailé fare né ki no fare de? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin aññí donor bútore ekkán ze imani takot diyé, imanor moto boro doulot diyé, e iman gán háraiyóre aññí done boddin bonidde, ekká gorí ór kolbor mazé dakka no lagane. Añár maye to musolman, añár bafe to musolman, añár somaze to musolman, añár elakaye to musolman, añár imamo, añár hótibo musolman, añár imamo, añár hótibo imandar musolmanor maiyafua morotfua. Kintu añár bútore en ekkán amol dahá zar, ze amol diyóre aññí imandar diyanor fotowa dito kothin ói zaibo, nauzubillah. Etolla ahérator dinor biccác rakí, moidane hácoror biccác rakí, abar dusára abar zinda goríbo diyanor biccác rakí, en hoiyóre sári dile, tohón onor imandar hoó zade no. Onor muk diyóre ziyán bair goijjó, yián onor amol diyóre mil táka foribó, mil hába foribó. Onor thaim thík óile mil hába foribó. Tohón onor iman ziyán asé, onore kamel gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tóile duiyan giló ebadot guzar bonda bonibálla saidde óile hálali rizik háiyore ebadotor mazé moza ana foribó. Dui nomboror modde imandar bonda bonibálla saidde óile aññí donottún duniyar zominor modde Allar rastar modde emon cómoi diya foribó, emon kurbani diya foribó. Hadisor modde asé, sodka goronor karone Allah taala imandaror hátar mazé nam lekí de, alhamdulillah. Hono hono cómoi nizor femilir sáte bála bortao goronor karone Allah taala aññí donor imani pawarore barai de, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boináin ól, aññí done Allar rastar mazé sodka goronor hotá hoilé, nizor femilir sáte bála bortao goronor hotá hoilé, aññí donottún héyal no táke, táile mone luwa foribó, mani luwa foribó, añár matár mazé imandarir gunor sáte beiman ókkolor gun cámil ói giyé, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, iman ziyán asé yián beci boro doulot. E iman yiánore samanno fucár lalsi diyóre, fucár maddom diyóre, dhuwar bolor maddom diyóre, takotor maddom diyóre, cokticalir maddom diyóre, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e cokticalir maddom diyóre, dhuwar bol diyóre, aññí donor ziyán asol jinis asé, yiánore bastobayon goríbolla cesta no goríba. Asol ziyán jinis asé, yiánore hótom goríbolla cesta no goríba. Asol ziyán jinis asé, yiánore dóngco goríbolla cesta no goríba. Allar rastar modde aññí done sodka gorí, ar Allar rastar modde aññí donore ze Allaye femili diyé, e femilir muhabbot kolbor bútore rakíyore, femilir sáte bála bortao gorí de óile aññí donor iman taza gorí dibo, alhamdulillah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه." Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, hono manúic zodi iman ainné de yián zodi buza zadde óile, hono musolmanor maiyafua morotfua zodi nize nize iman ainné de yián zodi buzaibolla saidde óile, añár bútore iman asé yián zodi aññí buzaibolla saidde óile, ó duniyar musolman, one ahérator dinor uore iman ainno hoó, Allar uore iman ainno hoó, Muhammadur Rosulullar uore iman ainno hoó, iman ainno de hoiyé de, yián añára hoóñtte buzit faijjum de hoit faro né? Zodi tuáñr forosi táke de óile, tuáñr egana gucthí táke de óile, فليكرم جاره. Onor forosi zara asé, onor góror dháke bazaiya zara asé, ítarar sáte zodi one bála bortao goijjó de óile, ítarar zodi ekram goijjó de óile, muhabbot bálobacá deháiye de óile, dewa cúna lenden thík raikkó de óile, Allah pak Robbul Alamin aññí donor bútore bóle kamel iman nosib gorí diye, alhamdulillah. Ehón zará añára imandar dawa gorí, muúmen muúminat dawa gorí, añárar górot dan dháko añáttu cánti no far, ban dháko añáttu cánti no far. Onor muún dháko cánti no far, fisón dháko cánti no far. Ar one musolli, tobligi, alem, mastor, dhaktor, injiniyar, e somosto jinis ín hone haz dibo zar? Dhaktor óiliyo, alem óiliyo, mufassir óiliyo, muháddis óiliyo, mufti sáb óiliyo, mudakkik óiliyo, zendilla ala tobka wala hók na keno, onor harone zodi onor dan dhák ban dhák manúic zodi hoctho fadde óile, one buzí loiban, Allaye onor imanore ehóno kamel no gore, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hár uggwá manúic imandar bonibolla sa, imandar dawa goríbolla sa, nica háiror dhule dibaye hoibo de ki añí muúmen bonda. Mere muhtaram dustó buzurgó, ferecanit foijjé de ítiyo, mosibotot foijjé de ítiyo hoibo de, añí muúmen bonda, añí imandar bonda, añí muúmen bonda. Ítare íte nicakór no hoibo, zuakór no hoibo, gazakór no hoibo, tabletkór no hoibo, tablet besoya no hoibo, nizere nize fak óiyore, foriskar óiyore, hodin añí zibonor mazé honodin no gorí, en hoiyore ítar sofai foijjonto íte boyan de né naki no de ze? Ítar sofai foijjonto íte nize boyan de, añí imandar en ho. Añí imandar en ho, kintu ítar bútore imandaror hoekkán alamat ókkolor bútore boro boro alamat, ér bútore ekkán óilde tar femilir sáte bála bebohár gorón, tar bouwor sáte bála bebohár gorón, bouwor dóile zamar sáte bála bebohár gorón. Erfore 2 nombor, íbar forosi, dan dhák ban dhák táke dóile, ínore íbar fokkóttu honó hoctho no don. E duiyán háraf amol sára duniyar honó manúic ehón onor sokór mazé bazar né de honó. Nizor femilire hoctho no de zendilla, onor sokór mazé onottú bazar né de. Honó eddáhottún, eddáhottún nizor bibire ki diye? Hoctho diye. Nizor zamaire dukká aiyé zendilla gorí hotá hoó. Nizor maa de bafore dukká aiyé zendilla gorí hotá hoó. Nizor báibinaindore dukká aiyé zendilla gorí hotá hoó. Faille báibinaindor hók ziín asé ín nosto goríyore, nizor name ekaiya goríyore, háiyore zibon saladde bout báibinain ókkol asé. Bout gaddar ókkol asé, córiyotor gaddar. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, forosi táke de óile forosir hók adai gorón, forosire dekbal gorón, forosir sáte asá zawa rakón, yián ekkán tuáñr imanor, imandar diyanor alamot. Subhanallah. Faijjum né de añára incállah? Dan dhák ban dhák maincór sáte bála muhábbot. Óba, tui añáttu hoctho faiyó niki? Añár góror mazé nas gan goijjílam, tui hoctho faiyó niki? Meherbani gorí dadi, dada, añárar ekká maf gorí do. Añára no buzí, no buzí goijjí, ín háram, nas gorón, gan gorón, nasón, ín beggún háram. Allah, añí no buzí gorí félaiyi, añáre ekká rasta dehái do, añí zeno onor dorbaror mazé touba goríyore añí firi ait fari. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar arefin ókkol, akabirin hozorot ókkole dua goijjé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, akabirin hozorot ókkole, buzurgane keram ókkole Allar dorbaror modde hámica dua goijjé. اے اللہ، ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، اب تو لیکن آ پڑے در پر تیرا۔ Ó Allah, añí guná goitté goitté asman zomin foijjonto andár ói giyói. Ai Allah, e guná maf saibálla añáttu ar honó torika nái. Ekmatro onor mikká sai sai sokor faní felai. Ó musolmanor maiyafua morotfua, onor dukko iánore Allah taala honódin hoctho no gore, Allah taala honódin bordasto no gore. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ókkol, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nize hoctor maiddome zibon háçaileyó, hoctor maiddome somoi háçaileyó, añí edde one buzí no buzí zodi honó guná gorí felai de óileyó, Allah Allar dorbaror modde hát uçáile Allah taala nizor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí dibo né náki no dibo? Etolla ó nas gan goijjó de manúic ól, gan fúnaiyó de manúic ól, naiccó de manúic ól, ocanti no óiyo, perecani no óiyo. لا تقنطوا من رحمة الله. Allar acá ziyán asé, Allar rohomot ziyán asé, yíanottún tuñí noirác no óiyo, acá hárai no felaiyó, subhánallah. Allattún sailé Allah hámaha, hámaha maf gorí dibo bandare, alhamdulillah. Etolla onor bibire hoctó diyó, bibiye zamaire hoctó diyé, hoor horire hoctó diyé, hoor horiye boure hoctó diyé. Iín zodi maf sai zodi foriskar bonit faridde óile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis onuzai tuáñr iman kamil óiye de yíanor dolil, alhamdulillah. Añára imandar bonda bointo sai náki no sai ze? Ebadot guzar bonda bointo sai náki no sai? Sai. Ebadot guzar bonda bointo no óile feçor mazé ki felaito óiye ze? Halal rizik. Felai faijjó né incállah? Náki zetodin asé etodin huzur, intu zaile felai, intu eto, eçe zetodin asé etodin afadoto zin hamai hái felai na. Zará niyomito háram hát tákibo, háram jinis hát tákibo, Allah pak Robbul Alamin ítarar zetodin háram há céc no óiyo, totodin Allah taala bóle laánot gorát tákibo manúic ínore, nauzubillah. Kitabor mazé eddúr foijjonto leká asé, kiyamotor maçor din cúoror súñçir moto gorí sañra éilla cokól gorí Allah taala kiyamotor maçor din tíya goráibo hoó de, nauzubillahi min zalik. Cúdor tíya, gúcor tíya, cúdor lenden, gúcor lenden. Iín zarár feçot gólibo, Allah taala Kurane Kerimor modde formar, الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zará cúdor lenden goijjé, cúdor lenden, gúcor lenden goijjé, cúdi thiañ ar gúcor thiañ diyére zibon haçar. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, íbattún hárami thiañ sára ar honó halali thiañ nái. Íbattún zoto dhoilla torika asé, beggún óilde hárami torika. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, endilla hárami torika diyóre Allaré razi kúci gorá no za, Allar kúci hásil gorá no za, Allar rozamondi hásil gorá no za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, hárami jinis diyóre Allar rozamondi hásil gorá no za buli hoór. Añáttun hárami thiañ sára ar honó halali thiañ nái. Ebadot goittó mone hoór, waz fora dito mone hoór, góror mazé meheman dhákiyóre dawot dito mone hoór, alem ulama beggúne zagat zoma goittó mone hoór, somazor modde alem ól zun dahá zar, ín beggúne zagar mazé zoma goittó mone hoór. Ó musolmanor maiyafua morotfua, hárami jinistú basi halali jinis onuzai aññí donottún bosór goittó mone hoór, zibon haçaitó mone hoór. Aññí donottún hárami jinis bad diyóre, halali jinis diyóre zindigi haçaibólla mone hoór. Halali jinisore fosóndo goríbolla mone hoór. Halali jinis diyóre zibon salaibólla mone hoór. Endilla ódde óile Allar nobi forman, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e halali asór aññí donor kolbor bútore zodi felaitó mone hoódde óile, foittó mone hoódde óile, azi óite loire duniyar zominor mazé nazaiz torika loire kodom dewa bondo gorí felo. Nazaiz torika loi kodom dewa bondo gorí dde óile Allah taala aññí donore hárami gezattún, hárami jinisottún hefazot formaibo, alhamdulillah. Azan diyé cúza mosóit, yar baire kodom diyó, ya háramir mazé rasta uggúa diyó, ar hoddúr diyó hárami arekkán cámil óiye, ar hoddúr diyó hárami ekkán cámil óiye, ar hoddúr diyó nazaiz torika arekkán cámil óiye. Beggún milaiyóre ebar dhoóñr ekkán Islamor hédmot goittó sa, e hédmot yían ibá nazaiz torikattú no basonor harone hédmot yían ek din na nazaiz torika boniyóre manúic íballa jahannamot zonor torika boni zagói, nauzubillahi min zalik. Etolla córiyote hoódde, onottún zodi ekkán bála amol goittó mone hoódde óile, tóile one duniyar zominor mazé e hárami jinis ziín asé, ínottú basiyóre zibon haçó. Allah taala tuáñre bála amol goríbolla, Allah taala tuáñre toufik milai dibo, alhamdulillah. Harami jinis feçot góledde óile bonda íba cóhoze manúic ói no fare. Halali jinis di ebadot goittó saádde óile, hoóde honíkkattú dár udár gorí loiyóre, halali jinis diyóre goríba, foroborti hoctho bictho gorí fúñzi felaibá. Toóu harami jinis mozud asé de ín diyóre nek amol goríto no saibá, tuáñr iman uddá neeli zaibói. Harami jinis di zakat dit fare, zakat dit fare, harami jinisor zakat nái. Harami jinisor hótom fora nái. Harami jinisor waz fora nái. Waz fora mani haré kúci gorón? Allaré. Idor moidan mani haré kúci gorón? Kuran Kerimor telawot mani haré kúci gorón? Wazor moidan mani haré kúci gorón? Beggún Allaré kúci gorón de óile, Allar rozamondi hásil gorón zodi moksód de óile, Allah taala formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Ó somosto nobi ól, somosto mumin muminat ól, añí Allaré zodi razi kúci goríbolla sóon de óile, aijja óite loiyóre harami jinis há ziyán asé, yían bondo gorí félo. Tóile añí eddúa zodi Allaré razi goittó zai zodi harami jinis di udbódon gorídde óile, ziyán nazayes, yíanoré jayes buli mone goijjé de óile, iman tákibo? Iman nosto ói zaibo. Etolla hoódde, hár ekkán zagar mazé ulamaye keram ókkolor mocuwara, hókkani alemor nozor tákon dorkar. Hókkani alem zodi nozor no goródde óile, onor jinis yíanor mazé bout dhoilla harami jinis ektiyar, harami jinis camil ói zaibo. Goto hailla cúkkurbar jumar namazor ar ek musolli sokor mazé ofarecon óiye, hala cosma di mosjidot nomaz foitto goillé. Ebar íba hoódde, "Huzur, dhaktore hoóiye de añár sokor mazé uggúa fanir fúça uddúa no foóñsaibolla, fani foóñsar de óile añára sikissá no goríbou." Tóile añí toyammum gorí félai. Toyammum gorí gorí huzur añí 2 din foijjonto foijjí nomaz. Yá toyammum gorí onora nomaz foittó aiccí de. Te añí de onor mukor mazé fani foóñsai no faillé, sokor mazé fani foóñsai no faillé, átottú foóñsai faitto laiggó, théngottú foóñsai faitto laiggó, théng tó dúa zaibou, matá tó mosá gorá zaibou, hát tó kinkini borabor dúa zaibou. Tóile iín dúa zadde óile, arekkán dúa no zadde óile, dúa no zadde yíanoré musá masá goríba, ar dúa zadde yían onottú hámaká ki gorá foribó? Dúa foribó. Sokor mazé ofarecon óiye bóli, eçé fani foóñsi no farer bóli, bad baki fani foóñsi farer de íin ó bad di faribá né ki zano? Toyammum ziyán asé, yían óilde zorurotor benarore, ziyántu zorurot óiye, yíantu toyammum goríbo. Ziyántu zorurot óiye, yíantu mosá goríbo de. Ar zorurot no óiye, yíantu ki diya foribó? Fani di dui fela foribó. Allar bonda cosmagán loi nizamot zaiyóre, íba kintu emon musolli, dayem kayem musolli, 30 dinor 30 dine fañs wokto, fañs wokto, hár wokto nomazor musolli. Toi íba alemor sáte todaroki somporko rakonor harone íbar ebadottán, jumagan samannolla buli basiyóre, jumagan ebadotor mazé camil óiye né náki no óiye? Ar nahó betoilla óito, íbar jumagan ebadot no bointo, eéñte sójida don adot boni zaito, obbác boni zaito. Sójida don eéñte musolli dummut dummut de. Yían ekkán adot óiye musolliane keram ókkolor, sójida no dile gom no lage. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí done duniyar zominor modde zodi kamel imandar bonda bonibolla saidde óile, Allar nobir hadis onuzai, añí donottún kamel imandar bonibolla zedún hadis mutala goron dorkar asé, ulamaye keram ókkolor sáte somporko rakon toiyar asé. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Alem zatiyo zara asé, e somosto manúicottún doriyafto goríyore amol gora cúru goríba. Allah taala onor iman ziyán asé, yíanoré kamel gorí dibo, alhamdulillah. Tóile buzít faijjí de, imandar ziyán asé, yían añí kuwalair, yían zodi añár bastobotar sáte, bastobor sáte zodi añí mil hábaibolla saidde óile, Añáttun añár foçosi zará asé, ítarar hók adai gorá foribó. Añár attiyo sózon zará asé, añár matahate zará asé, ítarar hók adai gorá foribó. Mokhlukator hók adai gorá foribó. Ítarare mehmandari gorá foribó. Mehman aiccé dé óile mehmanore ekram gorá foribó. Foçosi ókkolore ki gorá foribó de? Ekram gorá foribó, muhábbot gorá foribó. Tohón añár bútore iman ziyán asé, yían kamil óiye, alhamdulillah. Erfore hár uggúa musolman, hár uggúa manúic musolman dawa gorér náki nogoré? Honó kaáñdor mazé, bibinno zagar mazé onéki musolman dórmor náki kafer dórmor, yían zodi honékiye buzito saá, Allar bondaye musolman de yíanor kaád diyóre, nam leká deháiyore, musolman de yíanor forisoi de né náki node? Musolman de yíanor forisoi dito zai, hagos holom matánna diyóre, kaád diyóre, imam ól, kotib ól, musolmanittór forisoi de né náki node ze? Añár nam Muhammod Cofik, Muhammod Alom, Muhammod Hakim, Muhammod Abdul Jabbar, Muhammod Abdur Rohim. E Muhammod diyóre, Arobi nam ín diyóre íba buzádde, Allah añáre yó dukdánto gorí salar, Allah añáre yó hoctho gorí salar, Allah añáre yó honó bote salar, Allah añáre yó honó bote añçibar cúzuk gorí der. Musolmanor somazor mazé imandar muslim hísabe aññí musolmanor nam diyóre solidde, yían óilde alamot. Íba dawa goré de ki, aññí ki sá? Musolman. Aññí ki? Musolman. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, musolman háre hoó? Musolman aññí donor bútore musolmanitta fa zaibolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده." Ó duniyar musolman, musolman bolte musolman háre hoó de hoit faro né? Zibar hátottún, théngottún, ze honó azaye joharottún honó manúic zodi hoctho no fadde óile, e Allar nobir hádis onuzai manúic íbar iman ziyán asé yían kamil óiye, alhamdulillah. Hátottún, théngottún, zobanottún zodi ki no fadde óile ze, hoctho no fadde óile, tóile buzá foribó de ei musolman íba hákiki musolman, kamil musolman, alhamdulillah. Kintu bortoman cómoi ekebare biforit. Dan dháhor manúic dan dháhottún, bam dháhor manúic bam dháhottún hoctho no faiyóre, holomor matáinna di ze honó torika di hoctho no fadde. Endilla honó femili asé? Endilla honó zaga asé? Endilla honó gór asé? Beggúne endilla hoctho far mani, tóile buzá foribó de, zattú hoctho far, ítar iman ehóno ki no óiyo? Kamil no óiyo. Ítar iman ehóno kamil no óiyo. Iman ehóno forifurno no óiyo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde zodi kamil musolman bonibolla sai, Allar nobir hádis onuzai, añár hátottún, théngottún, zobanottún, holomor matáinnattún honó dik di ar uggúa musolman hoctho fai no faribó. Imam ól, kotib ól, musolliyane keram ókkolottu zodi hoctho fadde óile, e musolliyane keram, zibattún zibattún endilla najaiz torika loiyóre hoctho camil ói zargói, e bonda ól, únore Allah pak Robbul Alamin endilla najaiz torika loiyóre Allar nek bondare hoctho dedde hotálla manúic ín nam diyé de musolman, ítarar kolobor bútore honó dóronor musolmanitta nái. Musolmanitta tákibolla aññí donor bútore hátottún, théngottún, zobanottún, kolob dara, holomor matáinna dara honó manúicore hoctho donor kepasiti no táka foribó. Tohón one kamil musolman. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onno hádisor modde asé, kamil imandar, kamil mumin honnúa hoit faro né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hozrot Anas rodiyallahu taala anhu boyan gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, onorar bútore sobsaite uttom manúic, sobsaite dami manúic, imandar manúic, musolman manúic, kamil manúic honnúa hoit faro né? Otokkún foijjonto kamil imandar boni no faribó, zotokkún foijjonto zibá duniyar zominor modde niyai foticcá, niyai insaf gorí no fare, zibá duniyar zominor modde táka obostái nizolla ziyán beci fosóndo gore, e fosóndoniyo jinis yián oinno kiyólla fosóndo gorí no fare, totokkón foijjonto one kamel imandar banda boni no fariba. Ó duniyar musolman, hono manúic zodi 100, 1 kezi am zodi onore hadiya diye de óile, manúice zodi 10 zonor de óile, 1 kezi amor maze zodi 100 de óile, otóba 100 afelor de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ó fordanocin maa boináin ól, e 10 zonore 100 am bák goríbolla diye de óile, uggúa am zodi sóñço táke de óile, Allar bonda bák goríbar cómot maze sóñço am zibá asé ibá, ibár bákor maze honodin no félaibo. Ibá am, afel, bodda óibo de ibár bákor maze sóñço no félaibo. Otóco hádisor modde asé, añáttu mone hoódde bodda wá loibolla, bodda afel loibolla, bodda am loibolla. Areggúa báiyolla ze taáttun fargarai diya forer, añáttun bondon gorí diya forer, bák gorí diya forer. Añí Allar bondattún ze ammá beci fosóndo lage, e ammá añár báiyor hátor maze, añár bondur hátor maze tuli dit faridde óile, onor nam kamel imandar, alhamdulillah. Ziyán onolla fosóndo goró, yían oinno kiyólla ki gorá foribó? Fosóndo gorá foribó. Tormus haçibólla diyé, tormus ekkán thullúr gorí meçit fori giyói. Honókiye no deké. Tormus kintu íbaye háibo yá. Haçi haçi bák gorí ze meçit foijjé de tolla íbaye tormus yían no hár, iñót rakí diyé de, no deké de íbayeré hái dibólla. Tóile ziyán íbattú fosóndo lager, íba ziyán niforot gorér, yían oinno kiyólla ki boli mone no gorér? Niforot boli mone no gorér. Ar ziyán nizottú fosóndo lager, yían oinno kiyóttu fosóndo lage fán no gorér, oinno kiyólla fosóndo no gorér íbaye. Nizottú fosóndo lage thík asé, nizor bela fosóndo, oinno kiyór belai ofosóndo. Nizor bela kuru kuru, oinno kiyór belai mokuru hoóde óiba. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nizor belai ziyán fosóndo goittó laiggó. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one otókkon foijjonto kamel imandar boni no fariba, zetokkon foijjonto onolla ziyán fosóndo goittó laiggó, ofor báiyolla, ofor boinolla yían zetokkon fosóndoniyo banai no faro, one totokkon foijjonto kamel imandar mumin bonda no bono. Etolla honó ekkán zagar maze honó jinis bondon gorí dibólla diyé, bák gorí dibólla diyé, onottún bák gorí di diyé re, ze jinissan onottú fosóndo no lager, one yían bar bák gúrai gúrai no diyó. Onottú ziyán fosóndo lager, foroizon yían do. Honókiye fosóndo no goríbo de yían one fosóndo goró. Honókiye no loibo de yían, addáinna mikká de, siñça mikká de, suwa mikká de, bák ekká hom mikká lager de, yían tuñí lo, tuáñr iman kamel gorí diba, alhamdulillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añí done kamel musolman bonibólla sai, kamel musolman bonibólla, hátottún, théngottún, zobanottún, icára ingirottún, ingitottún, añí done hoctó ziyán asé yían buk gorí no fariyum, hoctó ziyán asé yían matát tuli loi no faijjum, hoctó ziyán asé yían añí done sóijjo gorí no faijjum. E hotálla, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor maze hoctor maiddom óileyo añí donottún kamel imandar boni duniyar zominottún za foribó, kamel musolman bonda boni za foribó. Addáinna moloi sábor, addáinna imandaror honó nisbot nai, honó ki hoóde, honó doronor ki nai, sikiuriti nai, honó dam nai. Bonile kamel imandar boniba. Imanor maze mistek táke, disturb táke, jahannamottu gúri foriba, nauzubillahi min zalik. Zodiyo one jonnotot zaiba, imandar iman ekku hom tákileyó, kintu iman hom tákileyó, onor bútore fasadi asé de tolla, onottú jahannamottu gúri foriba, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor añáttu mone hoódde ebadot guzar bonda bonibólla. Allah taala formar, ebadot guzar bonda bonibólla, cúkuriya guzar bonda bonibólla mone hoódde óile, ó bonda, feçor bútore hálali jinis golaiba, hárami jinisottún basi rakíba. Dui nombor mazé óilde, imandar bonda boni to mone hoódde óile, onor femili loire bála bortau goríba, bála akhlaki bortau goríba. Allah pak Robbul Alamin onor imanore kamel gorí dibo, alhamdulillah. Onolla ziyán fosóndo goittó laiggó, oinno kiyólla zodi one fosóndo goittó laiggó de óile, onottú ziyán mone nohór, oinno kiyólla basái nogoró, onottú ze jiníccán onottún barbar fosóndo lage. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onottúno onor báiyolla, onor bóinolla barbar jiníc endilla jinícore fosóndo laga foribó. Tin nombor mazé, one zodi kamel musolman bonibolla soón de óile, kamel musolman hoóde zibar hátottún, thengottún, zobanottún hoctho nofaibó, íbar nam óilde kamel musolman, alhamdulillah. Erfor aidde mere muhtaram dustó buzurgó, kamel imandar bonda bonibolla, kamel musolman bonda bondi bonibolla, kamel ebadot guzar bonda bonibolla, aññí edde onottún zodi aca lagedde óile, mone hoódde óile, arzu lagedde óile, Allah taala hoódde, "فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, handani barai do, añcani homai do, handani barai do, añcanire homai do. Allah taala aññí edde onor kolbor bútore, aññí edde onor kolbor bútore, ontoror bútore en ekkán nur foida goríbo, cehérar mazé en ekkán nur foida goríbo, batel ókkol foijjonto e nurore buzaite bóle bói ola boni zaibo, subhanallah. Kolbor bútore dhor foida óibo, batelottú onor mikká saile. One zodi hañsani homai di, hañdani barai don de óile, Allah onor kolbor mazé ekkán nur foida goríbo, cehérar mazé nur foida goríbo. E nur edde cehérai, nur cehéraye, nur kolobe, fóruwala kolobe, hedayetor aluwala, fóruwala kolobe edde, hedayetor cehérawala, hedayetor aluwala, fóruwala cehéraye, Allah pak Robbul Alamin onore ebadot guzar bonda banai dibo, onore kamel imandar banai dibo, kamel musolman banai dibo, alhamdulillah. Cúdu ki gora foredde ze, kolobban taza raká foredde, homa ciyore beci beci hañdi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياك وكثرة الضحك فإنه يموت القلب ويذهب بنور الوجه. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, one añcani ziyán asé, yíanore homai felo. Hobordar, añcani ziyán asé, yían ekkán beci marattok jinis. Añcani ziyán asé, yíane hono hono somoi manúicore beci dhoóñr dhoóñr biyaramor mazé mubtala gore. Hono hono somoi boro boro eksidentor mazé mubtala gore, nauzubillah. Kissúkkon age kettali goillám, erfore ek dhattún agun dóriya a cúru gorí diya. Kissúkkon age kettali goillám, kissúkkon age nas diyóre, gan diyóre, dul tabla bazaiyóre, aññí edde onottún mone zendila hondila goillám. Kissúkkon fore hóbor aiccé de tuáñr bái ziba bidec asé, íba garit eksiden ói mara giyé, nauzubillah. Hotókkon fore hóbor aiccé, ó Allar bonda, añcite añcite kolob ziyán asé yían nosto ói giyói, cehéra ziyán asé yían nosto ói giyói. Allah taala tuáñre emtihan gore, tuáñre gereftar goríbolla bóle, tánattún bóle fulic bair ói giyé, subhanallah. Ek ek somoi ek ek musibot, one kissúdin age kettali goijjó, nas gan goijjó, hoito er maye óit fare, kintu aziya dahá zar onor bibittún edde súço bacca asé, ziba ítara dunozonottún dhariya biyaram ói giyé, nauzubillah. Allah sailé fare né ki no fare de? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, abicce mazé draibare garir ore CNG mazé formadde, "Huzur, añár esteconor modde, añárar esteconor modde uggwá manúic nasta bijito, ruthi banaito, e manúiccúa ziyolhánar kodi boni giyói." Ki harone ziyolhánar kodi boinné de arekka hoó. Tohón íba formadde, "Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boináin ól, emon kettalir mazé zibon háraito." Bóle ze cúddor bou ziba asé, cúddor futor bou ziba asé, íbare Fuaye yaba tablet sebon gore, bafe yaba tablet sebon gore, yaba tabletor bebsa gore, yaba há, e bafe fute duizon miliyóre nizor futor bou ziba asé, ibare mardor gorí giyé, erfore maiyafua zaiyóre tánat mazé ekkán mamela gorí diyé, baforé yó gereftar goijjé, tar zamai ziba asé, bafor fua ziba asé, ibare yó duizonoré ek sáñte gereftar gorí felaiyé, nauzubillah. Aññí de suraibár suzuk asé né? Hoóde kompokke 7 bosór, 8 bosór ziyól háça foribó, nauzubillahi min zalik. Ekmatro ibar akhlak soritro thík no tákonor harone, kettali, nas gan ittadi beggún bari zonor harone Allah ibar uore ekkán dhoóñr ekkán musibot aní félai diyé, ze musibot fuñza boói no fare fán, ek mote 7 bosóror fuñza tuli diyé. Ho bosóror fuñza? 7 bosóror. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde zodi kamel imandar bonda, kamel musolman bonda bonibólla saidde, cúdu muke hoói noó, kolbor dara bastobayon goríbolla saidde óile, kamel ebadot guzar bonda boniyum hoir muke noó, kolbe hoidde óile, فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا. Ó bonda, hañdani ziyán asé yíanoré bicí barai do, áñcani ziyán asé yíanoré homai do. Kettali gorér, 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 edde háto bakkur gorí dhoóñr musibot ekkán ai foijjé goi, nauzubillah. Allah hoódde, إياك وكثرة الضحك. Hobordar hoóde, tuáñráre lazem ze bicí áñconottú basi tákon. فإنه يميت القلب. Bicí áñcodde óile manúic íbar kolob moot nosib óibo, kolob maiyot boni zaiboi, kolob murda boni zaiboi, kolobor bútore nefakiyot ai zaiboi, kolob mori zaiboi áñcodde óile. ويذهب بنور الوجه. E áñcani yíane cehárar nur ziyán asé yían hótom gorí félaibo, nauzubillahi min zalik. Ebar nur zatte cehárattún edde kolobottú zaiboi, bonda íbattú ar mosjid zaito mone hoibo, tobligot zaito mone hoibo, moulid zaito mone hoibo, toblig zaito mone hoibo, sódka goitto mone hoibo, ar kamel imandar bonda bointo mone hoibo. Íbattú beggúne hoctó faibo. Cehárar nur, kolobor nur zatte zaiboi, tohón íbar ganor dara, nasor dara somazor manúic ókkol hoctó fa cúru óibo. Kiyá? Íbar bútottún cehárar nur edde endilla kolobor nur ziyán asé yían hótom ói giyé de tolla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ek nombor onorar samne aññí boyan goijjílam de, aññí keéngorí ebadot guzar bonda boniyum. Añáttun Amerikar muhábbot no, Londonor, Kanadar, Japanor, Iuropor muhábbot no. نہ امریکہ نہ لندن سے ہو الفت، نہ امریکہ نہ جاپاں سے ہو نسبت، ہمیں مست عبادت کر خدایا۔ Ei Allah, añáre ekká onor ebadot guzar bonda banai do, añár mottán zeno ebadot gorar mazé soli aiyé, subhanallah. E ebadot guzar bonda bonibólla ufai ki óiye ze? Ek nombor, halali jinis hoçé golon ze? Waz céc ói zargói de ziya. Halali jinis hoçé golon? Feçor bútore golon. Erfore dui nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, añára beggúne saidde kamel imandar bonda bonibólla. Ki bonibólla ze? Kamel imandar bonda bonibólla. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, إن من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم بأهله. Tuáñrar bútore kamel imandar hon bonda, bonda honnúa boni faribó de hoit faro né? Har iman mozbut wala banait faribó hoit faro né? Zibar ahlak cúndor, ar íbar femilir sáñte bála bebohar goré, íbar iman kamel banait faribó, alhamdulillah. Ziba nizolla ziyán fosóndo goré, oinno kiyólla yían fosóndo goré de óile, e manúic íbar iman kamel banai faribó, alhamdulillah. Ho nombor giyé ziya? Erfore tin nombor, kamel musolman bonibólla sair. Keéngoille kamel musolman boni faijjum? Kamel musolman zodi bointo saidde óile Allar nobi hádisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Kamel musolman hone bonit faribó de hoit faro né? Zibar Hátottún, théngottún, zobanottún, kolomor matainnattún, icárattún, añár danor manúic, ban dhákor manúic, uttor dhákor manúic, furbo sáidor manúic, foccím sáidor manúic, honó manúic hoctho nofaibó. Endilla ódde añár iman ziyán asé, añár Islam, musolmanitto ziyán asé, yián kamil óiye, alhamdulillah. Tóile musolmanitto yó kamil óiye, imandaritto yó kamil óiye, ebadot guzaró kamil óiye. E tiníyan faibolla ekkán corto yián óilde bonda íbattún ácani homai diya foribó, hañdani barái diya foribó, subhanallah. Kiyá? Ácani yiáne ki mari féla? Kolbor nur hótom gorí féla. Ácani yiáne cehárar nur hótom goré. Cehárar nur ar kolbor nur zodi hótom ói zagói, ítattú landa fun óite ar bicí din no táibo. Kolbor nur ar cehárar nur zodi no táke de óile, maiyafua fatol hoor finte ar bicí din no laibo íbattún. Kolbor nur, cehárar nur zodi hótom ói zargói de óile, íbattún hárami jinis feçor bútore golaite eto bicí ocánti no laibo, ferecani no laibo. Kolbor nur, cehárar nur zodi hótom ói zargói de óile, imam edde hótibore galali goitte bicíkkon no laibo. Cehárar nur, kolbor nur zodi hótom ói zagói, tobligi wala dekíle ocánti lagite bicí deri no laibo. Dhaktor mastor dekíle ítattú beyadobi goitte bicí deri no laibo. Ze zendilla mana goríbo gorók, doiyus óile hók, za óibo hók, ítattú ín ek hanottú goler, ek hanottú neeler. Ki hótom ói zargói de óile ze? Kolbor nur ar cehárar nur. Etolla hoódde, "إياك وكثرة الضحك فإنه يميت القلب ويذهب بنور الوجه." Aijjó óite loiyóre target gorón, Allah, dinor mazé aññí zodi 100 bar zodi dawot dit fari de óile manúic ólore, aññí 100 baror mukabalar mazé cúdu háñccom de ekbar. Hobar? Abar no háñcibe sai. الإيمان بين الرجاء والخوف. Imandar kuwalaite mone hoódde óile acáye táka foribó. Buijjó né ze? Dhor táka foribó. Allah, one añáre jonnot diban né Allah, tui to dhor dhor lager, en hoó foribó. Allah, Allah añáre jonnot dibo incállah. En hoi acáye táka foribó. Ebbe nam mokíra gorí tákile yiáno imandaror sifot no. Mazé mazé ceháráre fon gorí maincór loi hotá hoó foribó. أن تلقى أخاك بوجه طلق. Cúndoijjo cehára loi, fotfotte cehára loi manúicor sáte hotá hoón, yián ekkán imandaror sifot, alhamdulillah. Allah pak Robbul Alamin aññí sóho, onora sóho, pitibir somosto mumin muminat ókkolore عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياك وكثرة الضحك. وفي رواية: وكثرة الضحك، فإنه يميت القلب ويذهب بنور الوجه. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. Muhabbotor sáte durud corif fori. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. ڈرتے نہیں دنیا میں مسلمان کسی سے، ڈرتے نہیں دنیا میں مسلمان کسی سے، مل جاتی ہے جب دولت ایمان نبی سے۔ اللہ اللہ کا مبارک نام ہے، اللہ اللہ مومنوں کا ذکر ہے۔ لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ الا اللہ۔ Muhabbotor sáñte zikir gorí ze kolob foriskar óibo. لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. Muazzaz hazirin, kabil ehtaram, Hazrat ulamaye keram, murubbiyane ezam, fordanocin ma boin ókkol, Allah taalar beintaha cúkuriya, meherbani ze Robbul Alamin añáráre aziya janab Muhammod Nurul Islam no ze, Nurul Islam sáhebor fokkóttun ekkán waz fora kaim óiye de yíanor mazé Allaye añáráre aibólla, boibólla, fordanocin ma boin ókkolore fúnibolla Allaye ekkán cúzuk diye, toufik diye de yíanolla añára beggúne kúci óiyore dilor bútottun kalimatu cúkur adai gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boin ókkol, wazor moidan ek beci guruttofurno niyamot Allah taalar. Kodor niyamot baade zawal. E niyamot zayel ónor fore onottún buzonot aibo, ehón no aibo. Moronor fore onor ekkán bezal sára cómoi. Guná sára, sokor guná, hátor guná, théngor guná, ze honó doronor guná sára ekkán cómoi zodi onottú aitó son, ekmatro faiban de wazor moidan. Háto bondo, théngo bondo, mukó bondo, beggún bondo. Honó dhahattún guná cámil óibar ki nái? Cúzuk nái. Endilla ekkán thaim Allar rastar mazé onor amolnamar mazé zodi one zoma dit faron de óile, وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Ze bála jinis one moribar age foóñsaiyon Allar dorbarot, one yíani faiban de. Ze bála jiniscán one moribar age Allar kudurotor bajetor mazé onor amolnamalla zoma diyo, onottú yían zeéntte nosib óibo, tohón ekkán afsús háiban, háre afsús. Aññí endilla waz forar moidan edún foonor fore, edún mossor waz forar moidan keén aññí góror mazé boói táki háçai dilam, duanot boói táki háçai dilam. Tohón ar afsús háileyo Afsuse honó hazot no óibo. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, prai wazor moidanot dahá za, ziba zibon bór toblig gorér, ódode íba. Ziba mosjidor imam sáheb, alem, somazor, zibattu waz nosihator honó zorurot nái hoilé sole. Íba zodi nize waz gorédde óile, íbattu ar zonor wazor mazé boi tákanor honó zorurot accíl ná. Kintu ódode Allah taala zibáre Allaye ahérotolla basái goré, kobul goré, Allaye íbar duara dinor hédmot lo, alhamdulillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, Allaye añáráre fura somazor házar házar manúicor hañsé maikor awaz zadde, er bútottun Allaye basái gorí Allar Kuran edde Rosulor hádisor hotábattára fúnibálla Allaye añáráre coni coni basái goijjé de yíanolla añára abar dilor bútottu cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, tahále ei niyamot Allar dewa bicí boro niyamot. Fottíek zonottú gorónor mumkin noó, cómbob noó. Allaye zar duara kobul goríbo fán lager, taré diyóre Allah taala wazor moidan kayem gorá. Allah honó dháke muhábbot goijjé, janab Nurul Islam sáhebor honó ekkán amoloré Allattú fosóndo laiggé, yíanor mikká sai Allah taala maa bafor isale sowabor niyote ze waz fora kayem goijjé, Allaye e waz fora íbar duara Allah taala kayem gorí somazor hár ek góror dorozai dorozai maikor awaz foóñsai der, alhamdulillah. Íbattún aró bicí tuañgor manúic asé né náki nái? 20 gór zodi bicí foicáwala táke de óile, hoito dui tin gór, sair góre waz fora diyé, ar óinottún ki no óiyo, cúzuk no óiyo. Cúdu waz forar cúzuk noór de noór, Allar rastat tobligot bair óibar cúzuk noór. Cúdu tobligor bair óibar cúzuk noór de noór, mosjid modrasar modde cóhozogita musaada goríbar cúzuk noór. Cúdu dan háirat goríbar cúzuk noór de noór, alem ulamar suhubotot tákon nano tarár kualottún nosib nosto ói zargói. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, óliye noliye fokir, etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádisot formaiyé, Allar nobir ummot ólor bútore zará gorib asé, tuañgoror 500 bosór age jonnotot zaibo, alhamdulillah. 500 bosór age. Hon gorib? Ze gorib háito failiyo no failiyo mosóit bát no de. Háito failiyo no failiyo toblig bát no de. Háito failiyo no failiyo córiyotor sáñte goddari no gore, muhálofoti no gore. Háito failiyo no failiyo córiyotor alemor sáñte goddari no gore, imam hotibor sáñte beyadobi no gore. Ei dóronor gorib, córiyot buzí zibon haçaiye, háito failiyo no failiyo córiyotor muhálofoti zibon no haça. Endilla goribore Allaye tuañgoror 500 bosór age behésto nosib goríbo, alhamdulillah. Allah, ó Allah, añárattún aró bohút dóni manúic, tuañgor manúic foicár etebare, cúndoijjar etebare, fucákor etebare, lebasor etebare, muamalat muacarator etebare, malumat forisor etebare, elomor etebare, hár háisiyote bohú elomdar manúic e goribor wazor moidanot aibar hoito cúzuk no óito fare. Allah, añáráre ze hámica hár ekkán hazor mazé, nek hazor mazé onok kodom dibálla cúzuk gorí diyo. Allah, e moidanor modde acá, mosjidor mahfilor mazé házer ówa, kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde najator usila banai diyo, amin hon. Eçé to arekkán don ze félai no diyo. Fottíggua musolmanor maiyafua morotfua Allar dorbaror modde bicí ebadot guzar bonda bointo sa. Hár ekzone saá de, imam sáhebor boitte imam sáheb, hotib sáhebor boitte hotib sáheb. Allar dorbarot dua goré, Allah, añáre ekká onor ebadot guzar bonda bano. ہمیں مست عبادت کر خدایا۔ Onor ebadot goríyonor somporke añáre muhábbot bálobaca foida gorí do Allah, añáre toufik milai do. Aññí onor ebadotor háhicát tamanna loi boci así.